berkembang kéné-kéné. Yén né bang berkembang masyarakat kan sing anu. Resah masyarakat tadi. Laporan, resah. Sing ngidang harus badang. Ini sing nawang unduk né dauh umah né teka né kilogram to. Bener kilogram itu luar to. Imigran ada to. To, né teka ibi to nu gelinang-gelinang jumah yo. Bahaya to jadi. Ya. Harus kucil to. Lapor ni ketua sih. Kucil. Jero bendésa lapor. Jalan, kucil, kucil, kucil pokoknya. Ya, kucil. Kametengawenang lacur, bolak-balik manumadi. Mugi bersukarati, ngalih bajang tua bakat, ngalih idup mati bangun. Anak ajak ino patuh. Selawan pesan bumi geret jangan jani. Panak isi ngitung lagi manten. Sing bisa menghormati himbauan pemerintah. Sing nawang nak harus apa wadang to cara jani. Sing apa wadang to. Sing social distancing. Nah, apa sebenarnya itu? Pokoknya gitu. Anak lagi nganten beli magending, makan kain beli ya. Sing nawang, sang sing memunyi. Itu kenapa nak memunyi, memunyi. Oh ya beli dua beli nang hitung mana itu mau tiang aja hitung kan. Eh, lantur memunyi. Weh, yén panak nganten, mantu lah, cucu lah. Anu sing dadi tawang luh, hé. Tawang luh, hé. Apa? Beli nganten biin baru sing dadi. Yeh, beli kan lagi nganten biin. Mau nganten ngalih kuda liun ngalih halusan ngalih mau. Apa kalau nganten? Mau ngenes kelas sing lah, hé. Iya, pengenes tekak pengelang kan kelas biin. Oh, to endong milah tadi to kan ngon hidup. Kira lais to ye. Nah, nek punya munyi mah munyi utang jadi jero desa tunas ongkos. Paos apa biin kal tunas beli, beli panak lagi nganten. Suba lantas kéto pang harus misi apa persepsi apa adané di hotél to. Resepsi, resepsi. Apa aja benehné ditu? Pokokné kéto. Kéné menyiram sambel lalah kéné. Kéné, kéné. Beli tututin, jani jero bendésa tunas ongkos, dadi apa sing? Wé, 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 wé. Lah, pindah aja. Wé, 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 wé. Ya, biar sedikitnya. Dong den ngawak bisa. Beli. Yén kal resepsi di hotél paling sing sama sama. Terus lah, terus tuh. Ya senap ngitung resepsi pipis baru nyilih nan nih. Persepsi, mai, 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 mai. Beli, coba beli kau ngitung nyilih pipis yang sing utang dia nah. Beli ngitung itu nah. Eh, pis bak di bank. Pis bak di bank. Mai, mai. Iya, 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 iya. Nah, nah, mai, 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 mai. Iya, iya, iya. Jaé, ada luwung itu. Pergi, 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 pergi. Béh, tumben, Pak Gedé. Pergi, pergi, pergi. Nggih, nggih, sare, sare. Ampura niki tiang mengganggu, Bos. Nggih. Udah pilih, Pak Gedé. Ya. Ya, tumben kéné to. Kéngkén, kéngkén. Puniki jero bendésa. Nggih, nggih. Panak tiang nagih nganten nika. Tiang ampun jotné beling kan mulih panak tiang nagih nganten. Nagih ngadang persepsi di hotél. Resepsi, nah, terus persepsi itu. Resepsi, ayo, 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 ayo. Apa no kan gedé malu. Niki jero bendésa, tiang mau panak ini nagih nganten. Itu dadi tawang. Harus puné énten madaging resepsi. Niki mawinan titiang bingung mangké nglungsur pamadi ring jero bendésa. Nomor icip, niki nyantak masih ngeresepsi. Bingung tiang bener niki. Oh, artiné janak Pak Gedé ya. Lagi nganten, sing gedé ya. Nganten. Oh, gitu. Laporkan, harus kucing tuh. Sing dadi Ini cara laporkan harus atau apa nama masyarakat? Swastiastu. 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 Ya, ya. Nggih, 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 nggih. Oh, swastiastu. Swastiastu. Nggih, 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 Pak. Pokokné tiang sing trima, tiang sing trima mengganggu kenyamanan warga tiang. Ucil, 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 ucil. Apalagi niki ané mara teka niki nak kilogram positif negatif niki. Interlan medané. Interlan. Apa tuh? Apa? Migran. Oh, kita pernah orang. Positif. Teka ring luar negeri, magaé. Sampun positif negatif. Resah. Ucil kok. Para imigran Indonesia ada. Nah, nah, yo, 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 yo. Corona, ini corona. Nah, ini corona, apa yang jelas? Nah, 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 pidabdab yang jagi masangkah, raris manggiang. Duaning sampun nganutang dewasa, ten kénten. Kémaon kanggiang akedik sareng ajak magarapan, sampun madaging resepsi. Sané berlebihan sampun dumun. Terus dumun. Nggih, nggih, kanggiang nggih. Kan malu yang malu kan niki, Pak. Kan malu, Pak. Nika nak meliang-liang niki nyawa taruh. Ah, iya, nyawa niki nyawa. Puniki Pak Gedé puputeng punika nggih, niki penting. Masyarakat kanggiang ajak gedé makarya nggih, resepsi. Makarya nggih. Nggih, nggih, nggih. Oh, nggih. Penting, penting. Niki penting, sang, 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 sang. Nggih, malu nah. Cok bekaluk ke jero nak demo, cok, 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 yang bener misi kucilan. Harus win nyanggo marep ke luar negeri, gelem. Dong mengucilkan nak sakit, apa buin nak mati. Yén dadi ben tiang iki support ya bang spirit, pang nyak ya seger. Ten bayar ya niki. Nak suba ada nek ngurus bagian isolasi mandiri ya, nah itu rumah sakit. Plastar nih kau, ada, ada. Plastar. Apa tuh? Isolasi ada ruang khusus untuk orang-orang sakit. Plastar, ada. Jadi tiang bis kondisi ini jadi sampun apa nang dok panik-panik. Tenang, raga dumun kan kita, kalau nang lu serahkan ke pemerintah tuh. Sebenarnya kita Pak Gedé. Nah, semeton Pak Dut sareng Pak Gedé, Ibu Gedé, élingang. Sampunang grasa grusu.